Tartu Tammeka peatreener Kaido Koppel. Taliturniiril esimene mäng mängitud, 0-7 kaotus Paide linnameeskonnale. Ilmselt sellest tulemusest ei ole mõtet väga rääkida 7 väravat, aga nägid sa platsil seda, mida sa tahtsid näha, ehk said need head küljed teada ja nõrgad küljed, millega on vaja tegeleda. No ei, ma nägin kindlasti häid episoode, kus tegime häid otsuseid, häid tehnilisi sooritusi ja häid meeskondlikke sooritusi. No, aga kindlasti ka nägin neid kohti, kus on vaja kindlasti parandada, et kus see tuleb mängule natukene lihtne asja, mis rääkida või asjaga eesmärk on ju ära lüüa ja mitte endale ühtegi lasta, et ise me ju ei löönud ja no, lasime väga palju lüüa, et parandumisruumi on, aga pahnikat veel ei ole, et tegeleme lihtsalt tööga ja küll me oleme õigel ajal õigeteks asjadeks valmis. Esimesel poolel mängis just kui selline, mida võib eeldada, et mis on Tammeka põhivõistkond. Pigem räägiks natuke sellest, et see mängupilt esimesel poole ajal oli ju tegelikult okei. Just kui täiesti võrdne mäng, püsis mängus sees pall liikus, lubasite endale päris palju võimalusi, sellised poolvõimalusi, aga ei tulnud. Kuidas see just see esimene poolek? Jah, olen seda nõus, et mängupildi poolest pigem võrdne, et suutsime tõesti loogilisi rünnakuid üles võtta ja palle karistusalasse ja karistusale lähistele viia. Karistusalasse oleks võibolla tahtnud rohkem korduseid jõuda esimesel poolel. Mis seal veel oli? Poole ja viimane kolmandik pärast 30. Minutit vajusime liiga palju siis siia oma värava esisele. Ja selle põhjus oli lihtne, et kui me palli vastane sai kerge surve peale ja siis kui me oma väravest selle palli võitsime, et siis otsisime liiga nagu kiirustatult või lohakalt käike rünnakule, et seal tuleb natuke suuremat kvaliteeti näidata, et Paidesuguse võistkonna vastu ennast survalt välja mängida, et see oli hästi huvitav õppimise koht, et aga jah, oli ka paremaid perioode, kus tekitasime häid võimalusi. Karl-Johan Pehter ja Taio Tennist, milline on nende tervislik seisund? No, Pehter taastub eelmise aasta lõpus saadud vigastusest, eks? Et Kiidjärv ju ka lõpetas meil eelmisel hooajal väravas. Teine oli siis Taio Tenniste. Taio Tenniste sai vist 2 päeva tagasi nüüd trennis, sai üppe liigese pihta paugu või kossi või kuidas seda nimetada, eks? Et pigem ettevaatuse pärast ei võtnud teda kaasa, et tegelikult isegi ootan, et esmaspäeval teeb juba trenni kaasa ja järgmiseks mänguks on rivis. Jätsid Andre Paju näiteks mainimata, kes samamoodi sai ka üppeliigasesse paugu, aga ka ei hakka nagu liidameda järgmisest nädalast jälle treeningutega, et rohkem kedagi vist meeldi ei tule. Reio Laabusel on pikem taastunud vigastusest. Kui palju veel üleminekuturul ringi vaatate, kas on plaanis meeskonda täiendada või toetute suures osas noortele? No suures osas on koosseis paigas, et ma ei lööks koosseis veel nagu lõplikult lukku, et vaatame veel ringi, aga suures plaanis on koosseis ikkagi paigas. Olgu, aitäh! Aitäh teile!